We shall continue our expository preaching from the Gospel of Mark. I will preach again in Bahasa Indonesia and Sister Karista is going to translate into English. So let's open our Bible. We read from Mark chapter 1, 16 to 20. Kita membaca dari Markus 1, 16 sampai 20. Let me read in English. (16 to 20). Passing alongside the Sea of Galilee, he saw Simon and Andrew, the brother of Simon, casting a net into the sea, for they were fishermen. And Jesus said to them, "Follow me, and I will make you become fishers of men." Then you continue with the 18th verse. And immediately they left their nets and followed him. And going on a little farther, he saw James the son of Zebedee and John his brother, who were in their boat mending the nets. And immediately he called them, and they left their father Zebedee in the boat with the hired servants and followed him. Yeah. Let's pray. Tuhan berkati untuk perenungan pada pagi hari ini. Father in heaven, bless our meditation today, Kami boleh mengerti kehendak Tuhan, that we can understand your will, dan Tuhan menerangi hati dan pikiran kami, that you enlighten our heart and our mind, dan kami boleh terus ditransform, diubahkan. so that we can be continuously transformed, Kami boleh terus menjawab panggilan Tuhan that we can answer your calling, dan menikmati persekutuan di dalam pengikutan kami kepada Tuhan. and to enjoy the fellowship while we follow you. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus Christ we pray. Amin. Amen. Ya, so ini kalender minggu gereja hari ini ya, ini adalah tentang panggilan menjawab panggilan Tuhan. So the church calendar this week is actually about answering calling. Saya ada membahas tentang ini di afternoon devotion hari Kamis ya, kalau sudah belum meninggal. I have also talked about this in the afternoon devotion on Thursday. Ya, so di Kernaussage atau core message ya, berita utama ya, kita diundang untuk meresikukan diri di dalam mengikut Tuhan. So the core message is that we are called to risk ourselves and to follow Jesus. Ya, ada bahasa Jerman agak susah diterjemahin, yaitu Wagenwagnis ya, so itu apa ya? It's a risk, Wagenwagnis. So there's a German word. It's a little bit difficult to translate. It's Wagenwagnis. Ya, kita di dalam hidup nggak mungkin nggak ada wagnis ya. Kita sebetulnya itu selalu ada wagnis gitu. Tapi mengikut Tuhan pun juga perlu ada wagnis gitu. So in our life, it's impossible to not have Wagnis in our life, and also in following Jesus. Kita melihat di sini ini adalah yang dicatat pertama kali ya tentang pelayanan Yesus. So this is the first written work in Jesus' ministry. Saudara melihat di sini bukan tentang sesuatu yang sensasional, misalnya mujizat, which is nanti dia akan bikin mujizat. And you see here, this is not a very sensational happening. Of course, there will be miracles done by Jesus written later. Bahkan juga bukan khotbah. And also not a sermon. Tapi sudah melihat di sini Yesus simply mengumpulkan ya di sini empat orang yang pertama ini ya, untuk menjadi muridnya. But it's written that Jesus simply summoned 4 first people to be his disciples. Satu tindakan yang sederhana ya, mendahului semua perbuatan-perbuatan yang lain. A very simple doing that will start his ministry. Yang menarik saudara di dalam bagian ini, saudara membaca bahwa Yesus memanggil mereka kepada dirinya. And what's interesting here, Jesus summoned his 4 disciples to him. Saudara membaca di sini panggilannya itu adalah untuk mengikut pribadi Yesus. And the calling is to follow the person of Jesus. Ya, ayat 17, follow me, ikutlah aku ya. So verse 17, follow me. Ya, sudah melihat ini kalau kita bandingkan dengan perjanjian lama gitu. And if we compare this with Old Testament, atau termasuk juga di dalam rabbinic konteks di Israel pada saat itu. or in the rabbinic context of the Israelites at that time, Jadi orang dipanggil untuk
menunjukkan kesetiaan kepada Torah. Gitu. People are called in allegiance to the Torah. Ya, ini jelas benar ya, saya, karena memang Tuhan adalah Tuhan yang memberi Torah, Tuhan yang memberikan the law. And of course, this is correct because God has given the Torah. Ya, tapi di sini sudah membaca Yesus memanggil ya, murid-murid pertama ini kepada dirinya sendiri. But we read here that Jesus called the first disciples to himself. Ya, ini paling closest contoh kayak begini ya, kalau dalam perjanjian lama mungkin ya di Elia dan Elisha gitu. And the closest example that we can find in the Old Testament is the calling of Elisha to follow Elijah. Ya, Elia itu memanggil Elisha ya. So Elijah called Elisha, Kemudian Elisha mengikut Elia gitu. and he followed Elijah. Tapi seperti sudah baca ya di dalam bagian lain di kitab Injil, And as we have read in the other part of the gospel, misalnya Lukas 9 ya. for example, Luke chapter 9, Di situ dikontraskan antara panggilan Yesus dengan panggilan Elia gitu. there is a contrast. It was contrasted between the calling of Jesus and the calling of Elijah. Ya, saudara melihat di dalam perjanjian lama Elisha itu pulang dulu ke rumah pamitan ya sama orang tuanya. So in the Old Testament, we read that Elijah, he went home first, he bid farewell to his parents. Tapi first. saudara melihat di sini Yesus pernah mengatakan ya itu yang mengikut dia ya langsung mengikut dia nggak memberikan bahkan ruang waktu untuk farewell dengan keluarganya. Wah, tough ya saya ini. But we read in the gospel that Jesus didn't even give a room for them to bid farewell those who want to follow Jesus. It's actually a tough calling. Tentu saya ini bukan mau mengatakan bahwa kita sebagai orang Kristen nggak perlu peduli keluarga, bukan di sana message-nya gitu. And of course, the message is not that we as Christians shouldn't care for our families, Tapi bahwa panggilan Yesus ini lebih penting daripada panggilan Elia. Gitu. but that Jesus' calling is more important than Elijah's calling. Dan bahwa Yesus tentu harus lebih menjadi fokus daripada keluarga kita. And that of course, Jesus has to be a more important focus in our life compared to our families. Kita nggak selalu bentur ya, saya pengikutan kita dengan Tuhan dengan family memang nggak selalu bentur. We don't always have to clash that we following Jesus and we caring for our families. Tapi ada saat tertentu saya di mana Tuhan tuh meminta kita untuk memilih indeed. But there are some moments when God asks us to choose Ya, indeed. untuk menguji hati kita, prioritas kita itu sebetulnya ada di mana sih? Gitu. To test the priority of our hearts. Jangan-jangan kita mengikut Tuhan cuma demi kebahagiaan family kita gitu. In case, if not, that maybe we follow Jesus for the sake of the happiness of our family. Jangan-jangan Yesus cuma menjadi semacam alat bantu atau sarana untuk build our own happiness, kebahagiaan kita, kebahagiaan keluarga kita. Or maybe that Jesus is only a tool for us to build the happiness of our family. Maka kadang-kadang ya saya, kadang-kadang itu Tuhan menguji hati kita dan mau lihat prioritas kita ada di mana sih sebetulnya. Gitu. And that is why sometimes God tests our heart to check, to see where's the priority of our heart. Sudah membaca di dalam perjanjian lama ada ini ya saya, Abraham yang diminta untuk mengorbankan Ishak anaknya gitu. Itu real gitu. If we read in the Old Testament, Abraham was asked to offer his son Isaac, and that is real. Dan Abraham taat deh saya, itu menyatakan bahwa dia memang mengasihi Allah lebih daripada anaknya sendiri. And Abraham obeyed to show that he loved God more than his son. Apa yang saudara lebih kasihi daripada Tuhan? What do you love more than God? Ya itu yang Tuhan mau kita menyerahkan kepada Dia. And that is what God wants us to offer to Him. Seperti kita sudah sering bahas ya, mengasihi sesuatu yang bukan Tuhan lebih daripada Tuhan itu pemberhalaan. As we have often discussed, that to love something, someone more than God, that is idolatry. Dan idolatry atau pemberhalaan itu selalu membawa kepada miserable slavery, selalu membawa kepada perbudakan. And idolatry will always lead us to miserable slavery. Waktu Yesus memanggil, dia memanggil kita keluar, dia memberi kebebasan yang sejati. And when Jesus called us, He gave us a true freedom. Nah di sini waktu Yesus memanggil sekali lagi ya, dia memanggil kepada dirinya sendiri. And here when Jesus again called the disciples to Himself. Tadi kita mengatakan ini ya biasa di dalam rabbinik konteks atau perjanjian lama itu dipanggil untuk mengikut Torah. Before we say that in the rabbinic tradition or in the Old Testament, the people are called to follow the Torah. Tapi waktu di sini dipanggil untuk mengikut Yesus, ini berarti Yesus adalah the Logos, Yesus adalah the very word of God, Yesus adalah Sang Firman. So when here Jesus called the disciples to Himself, so He said that He is Logos, He is the Word.
sekaligus juga mengingatkan saudara dan saya di sini ya bahwa kekristenan itu bukan sekumpulan formula-formula gitu. And also to remind you and I once again that Christianity is not a mere formulas. Kekristenan itu selalu adalah hubungan pribadi dengan Yesus. That Christianity is always about the personal relationship with Jesus. Ya, kadang-kadang orang nggak dapat ini ya, saya core-nya nggak dapat intinya gitu, tapi dapat surrounding, dapat sekitarnya gitu. Sometimes people don't get this core, but only the surroundings. Ya tentu memang kekristenan akan menghadirkan ada konteks di pinggirnya, pasti memang gitu. And of course, Christianity will also be shown in the context in the surroundings. Ya ada Christian arts misalnya, ada seni-seni Kristen. For example, Christian arts, Ya ada lagu-lagu Kristen kita menyanyikan. Gitu. Christian hymns, Ada Christian architecture, ya Christian literatur, memang ada gitu. or Christian architectures or literatures. Of course, there exists. Or even Christian work ethics, ya ada juga, memang ada gitu ya. Or even Christian work ethics, it does exist. Atau adat istiadat kebudayaan Kristen juga ada gitu. Or Christian traditions, it also exists. Kebiasaan Kristen ada memang. Christian habits also Ya, exist. atau tanggung jawab religius Kristen ada memang. Christian religious responsibilities, it also Nah, exists. ini hadir bersama memang betul gitu ya, the surrounding tadi ya, the environment itu katakanlah. And this environment, surroundings, it exists together. Tapi ini bukan fokus ya, bukan. But that is not the focus. Fokusnya itu selalu adalah personal relationship with Jesus. Kalau ini nggak ada, berarti ya orang itu nggak mengerti kekristenan. Again, the focus is personal relationship with Jesus. If you don't understand this, then you don't understand Christianity. Yesus memanggil murid-murid itu kepada dirinya, menyatakan bahwa dia adalah ya penggenapan daripada Torah itu, ya, dia adalah Sang Firman. Jesus called the disciples to himself to show that he is the fulfillment of the law itself. Dia memanggil dengan otoritasnya sebagai Mesias ya, yang diurapi oleh Allah. And he called with his authority as Messiah who is anointed by God. By God Himself. Saudara melihat di sini ya, waktu panggilan murid-murid itu sebetulnya kalau kita membaca di bagian Injil yang lain, So you see here in the calling of the disciples, if you read it in the other part of the gospel, misalnya Yohanes ya pasal 1 itu. for example in John chapter 1, Kita tahu bahwa Petrus, Andreas yang dipanggil di sini ya, sebetulnya sudah ada semacam pengalaman gitu. Ini bukan pertama kali mereka encounter Jesus gitu. you know that Peter and Andrew had actually experienced encountering Jesus, and this is not their first time. Tapi waktu sudah membaca di dalam bagian ini ya, somehow Markus itu nggak menceritakan prior encounter itu ya, nggak diceritakan, diomit gitu ya, nggak disebut gitu. But when you read it, Mark didn't write about that prior encounters. It wasn't written here in this part. Ya, tapi Yesus memanggil mereka dan mereka mengikut Yesus. Ini berarti apa saya? But Jesus called them and they followed Jesus. What does it mean? Ya ini berarti sekali lagi yang mau ditekankan oleh Markus, ya ini adalah panggilan yang otoritatif ya dari Kristus. So what Mark wanted to say, he wanted to highlight here is the authoritative calling of Jesus. Ini Yesus memanggil ya, dia nggak pakai dasar, iya kita kan sudah ketemu ya, saya sudah kenal saya kan ya. Saya kan orang baik, waktu itu kan kita ngobrol-ngobrol enak kan ya. So sekarang ikutlah saya. Yesus nggak pakai cara itu, saya nggak ada. So Jesus didn't base his calling on his acquaintance with the disciples. Jesus didn't use that way. Tapi Yesus memanggil mereka sekali lagi ya, karena dia memang punya kuasa gitu untuk memanggil manusia datang kepadanya. Gitu. But Jesus called them once again because he has the power to call people to him. Nah, ini istilah yang penting ya saya. Ini authority, exousia gitu ya, kuasa. So this is a very important term, authority, exousia. So, Power. kita hidup di dunia kontemporer ya, kita sangat dididik bahwa ya kita yang sovereign gitu. We live in a contemporary world and we often told that we are sovereign. Ya, kita yang menentukan gitu, kita yang has the last word gitu. That we decide, we have the last word. Karena kita punya human rights, kita bisa menentukan, kita bisa memilih ya. Because we have human rights, we have the rights to choose. Ya, kita bisa mau makan apa terserah kita gitu ya. We can eat whatever we want. Kita mau kerja di mana ya kita yang pilih. And we can work wherever we choose. Kita mau ke gereja yang mana, bisa pilih gereja yang mana.
We can even choose which church we want to attend. Even kalau mundur lagi mau pilih agama yang mana juga terserah kita yang pilih agama yang mana. Or to put further, you can't even choose your own religion. Atau bahkan memilih untuk beragama atau nggak beragama kan juga terserah saya juga gitu ya. Or even to choose to have or not to have a religion, it's up to me. Alangkah sulitnya ya, manusia modern itu mengerti sovereignty of God, itu luar biasa sulit. And it is very difficult for modern people like us to understand the sovereignty of God. Mengerti Yesus waktu memanggil, dia punya kuasa, dia punya otoritatif, dia punya authority ya untuk memanggil. To understand when Jesus called his disciples, he has the authority to call. Ya, makanya saya sudah membaca ada cerita yang ada orang dipanggil terus kemudian saya pulang dulu ya, saya mau ini beresin urusan pamitan keluarga dan sebagainya. Karena ada cerita itu ya, again di Lukas 9 tadi. And that's why when you read, for example, in Luke chapter 9, there's also someone who's called by Jesus, but then he said, let me bid farewell with my family, taking care of my matters first. Kenapa Tuhan nggak memberikan ruang ini ya? Why didn't Jesus give this room? Ini bukan karena dia offended ya, terus kemudian ego gitu ya, sudah dipanggil masih dipending lagi gitu. bukan urusan ego saya bukan. Of course, it's not because he was offended. It's because of his ego. I called you, but you didn't respond directly. Yesus bukan sedang tersinggung, bukan. He was definitely not offended. Tapi dia sedang menyatakan kuasanya. Ini timingnya gitu. Ini ada timing yang diberikan Tuhan kepadamu. But he showed his authority. This is the time that God has given to you. Ya, last word-nya itu bukan ada pada saudara dan saya. Gitu. And you and I don't have the last words. Kita juga bukan yang oke, saya sudah dengar panggilannya dan let me consider, saya pikir-pikir dulu, saya bergumul dan saya akan kasih kabar. Kabarnya juga terserah saya kapan. It's not that I have heard the calling, wait, let me now consider it and answer it according to my own time. Banyak orang melihat pengikutan akan Tuhan itu seperti ini loh saya. And many people see the following of Jesus, of God, in this way. Tuhan itu seperti kayak nggak ada kuasanya gitu ya. It's as if God doesn't have a power. Tuhan seperti kayak begging gitu ya. That as if he was begging us. Tangannya selalu terbuka, menunggu, terus terserah siapa yang mau datang, kapan saja terserah kamu, pokoknya saya terbuka terus tangannya gitu ya. That he always have an open hands, you can come whenever you want. Sudah saya khawatir itu bukan gambaran Yesus yang di Alkitab, itu bukan gambaran Yesus yang di dalam Alkitab. And that is not the depiction of Jesus in the Bible. Yesus yang di dalam Alkitab itu memanggil dan inilah kesempatannya saudara menjawab. Jesus in the Bible, he called and this is the chance for you to answer. Di sisi yang lain, di satu sisi kita melihat kuasa Yesus yang besar, yang otoritatif ya. So on one side we see Jesus' great power, his authority, but also on the other side. Ya, di sisi yang lain ya, Yesus memanggil mereka di dalam dunia mereka. On the other side, we see that Jesus called his disciples in their world. Ya, Yesus masuk ke dalam keseharian mereka. He came into their daily lives. Ya, ini loh saya, ini juga sebetulnya panggilan gereja ya. And this is also the calling of the church. Ya, kita masuk nggak saya ke dalam kesehariannya orang lain waktu kita mau membawa mereka datang kepada Kristus? Do we enter the daily life of others when we want to bring them to Christ? Atau kita cuma ya pokoknya kan gereja sudah tahu di sini suruh mereka datang ya terserah mereka datang sendiri lah gitu ya. Or are we like they know where the church is, they can come when they want? Kita bisa nggak sih jadi berkat di ini loh sekitar gereja di sini nih ya maksudnya? Are we able to be blessings for people living surrounding our church? Atau di tempat saudara gitu, di tempat waktu saudara tinggal atau di marketplace atau or where you live or in the marketplace. Ya, masuk ke dalam kehidupan orang itu seperti Yesus juga masuk ke sana. Yesus bukan panggil dari sinagog gitu misalnya ya, terus orang suruh datang Tuhan di dalam keseharian kita. And blessed are we when we have this encounter with Jesus in our daily life. Tadi kita mengatakan bahwa mengikuti Yesus itu ada certain risk, ada certain vagness. And we said before that following Jesus has a certain risk, vagness. Saya tertarik dengan satu komentar ini, ada satu kalimat yang interesting untuk saya gitu, perhaps juga bisa debatable, tapi saya mau tetap kutip gitu. I'm interested with this one quotation from a commentary and it can be debatable, but still I want to quote this. Dia bilang seperti ini, So I quote, for Mark, the act of following Jesus entails a risk of faith, and faith must be an act before it is a content of belief. Saya terjemahin bebas bahasa Indonesia ya. Untuk Markus, ini
tindakan mengikut Yesus itu mencakup resiko pertaruhan iman, ya. Dan iman ini harus merupakan satu tindakan, ya, tindakan sebelum itu adalah tentang isi apa yang kita percaya gitu. Again, kalimat ini bukan tanpa problem sih, ya, apalagi kita sangat dididik di dalam tradisi reform yang sangat menekankan content of faith gitu. So of course this sentence is not without problem, especially when we are in the Reformed theology. We are always educated to know the content of your faith. Ya, mungkin orang bisa bilang, ya, you just follow Jesus, tapi which Jesus? Yesus yang seperti apa gitu kan? Itu kan perlu tahu juga Yesus yang bagaimana gitu ya. Maybe you can say, I follow Jesus, when people will ask, what kind of Jesus do you follow? Tapi kita coba melihat ini ya, kalimat ini lebih positif lah saya, lebih positif itu. Apa sih yang dia mau kritik itu? But let's see this sentence in a more positive manner. Bukankah banyak orang itu seringkali klaim bahwa dia tahu somehow tentang kekristenan, kontennya iman gitu. Isn't it often that people claim that I know the content of faith, the Christianity? Mungkin kalau suruh menjelaskan tentang kekristenan bisa mengartikulasikan dengan lumayan baik gitu ya. And they can articulate the core of Christianity pretty well. Tapi terus kemudian, ya, the act of belief-nya itu nggak jelas gitu. Nggak ada pengikutan sebetulnya gitu. But then the act of belief is unclear, so they don't actually follow God. Kehidupannya betul-betul dipersembahkan kepada Tuhan, itu missing gitu. So they are missing this life truly offered to God. Belum lagi ngomong kehidupan yang sepenuhnya mencintai Tuhan dengan segenap hati, segenap kekuatan, segenap itu juga missing bagian itu. And not to talk about life fully, truly loving God with their whole strength and mind and so on. Tapi kalau dibilang illiterate tentang kekristenan, pasti tidak. Dia lumayan ngerti tentang kekristenan. But they are definitely not illiterate about Christianity. Ya, dia bukan orang baru tentang kekristenan. Ini orang yang sudah tahu tentang kekristenan. So Christianity is not something new for them. Nah, di dalam konteks ini ya, saya setuju dengan kalimat ini. Ini faith must be an act before it is a content of belief. And in this context, I say this sentence is true that faith must be an act before it is a content of belief. Maksudnya apa gunanya saya? Saudara mengetahui secara knowledge gitu ya, intellectually gitu ya, the content of our faith. Tapi kita juga nggak mau dipakai oleh Tuhan gitu. So what is it for us if we understand the content of faith, but we do not want to be used by God? Kita jalan dengan worldview lama kita gitu ya, tetap aja dengan our Lebensanschauung, Weltanschauung, tetap the same the old one gitu. We continuously walk in our old worldview, so it's basically the same life. Kita basically menghidupi fallen naratif ya. Memang realistis sih karena dunia kita memang fallen, betul gitu. And we basically live the fallen narrative because it's pretty realistic in this fallen world. Tapi kemudian kita kayak nggak percaya dengan kehadiran realita Kingdom of God. Apa itu Kingdom of God? Nggak jelas banget itu, nggak kelihatan soalnya. But we then do not believe in the reality of the kingdom of God. Sudah, sisi yang lain saya bukan mau mengatakan bahwa kekristenan itu ngawang-ngawang lalu terus kemudian nggak ada hubungannya sama dunia ini. Tentu juga bukan itu ya. And of course I also do not want to say that Christianity is something abstract. It doesn't have anything to do with this world. Tapi sudah melihat nggak radikalitas panggilan Yesus pada murid-muridnya? But do you see the radicality of Jesus' calling to his disciples? Mereka betul-betul meninggalkan jalannya loh. Mereka meninggalkan itu loh, jaring itu. Benar-benar ditinggal loh. They truly abandoned the nets that they used. Mereka meninggalkan keluarganya juga. They also left their family. Lalu kemudian mereka pernah diutus, ini belum ya, kita masih baru awal. Tapi mereka pernah diutus, gak boleh bawa apa-apa, sangat tergantung kepada orang yang terima mereka gitu. And they were also sent out, we haven't read this part, they were also sent out to serve, and they shouldn't bring any other stuffs with them. Tuhan Yesus mengatakan kamu jangan minta materi loh, jangan minta uang, jangan minta perak, jangan minta emas. Ya, kamu datang bukan untuk itu. Jesus said, do not ask for gold, silver, any materials, because you are not called to do that. Karena mereka memang dipanggil untuk melayani. Because they are called to serve. Kalau saya ada kesempatan ya, terutama sudah mengerti bahasa Indonesia bisa dengerin lagi ini apa afternoon devotion di hari Kamis ya. Saya bahas tentang ini ya, kepastian hidup yang sejati. So if you have time, also if you understand Bahasa Indonesia, you can also watch our afternoon devotion. I talk about the assurance of a true life. Ya,
or the true security in life gitu ya. Ini apa sih itu sih? Kepastian yang benar-benar really secure itu apa gitu? So what is this true security? Ya, ini kan bentur ya saya dengan gambaran worldly worldview ya. It is a contradiction to the worldly worldview. Kalau worldly worldview ya saudara punya tabungan yang cukup, ada insurance gitu ya, anak terjamin dan sebagainya gitu. Itu ya cara pikir dunia. Gak harus salah sih gitu. The worldly worldview would say that security is to have enough money in your balance, to that your kids are growing well, educated, pretty well. Of course, it's not wrong. Ya, saudara bisa terjamin kesehatan gitu dan seterusnya. That you have a security that you're healthy, Tapi for example. saudara kalau membaca di dalam kitab suci ya, Alkitab nggak tertarik mengajar model security kayak begitu saya. But if you read in the Bible doesn't is not interested to teach us that kind of security. Saudara melihat cerita Abraham ya dipanggil keluar, itu sangat nggak secure saya menurut dunia, sangat nggak secure. When you read the story of the calling of Abraham, that is very not secure. Ngapain dia itu cari masalah, sudah bagus-bagus tinggal sama orang tuanya, sudah kaya di situ, masih dipanggil keluar oleh Tuhan dan dia ikut lagi ya. Itu menurut dunia goblok luar biasa saya. Like why would he ask troubles for himself to leave his comfort in his country, to leave his families? The world will see it that he is truly a fool. Saudara baca cerita Musa sama, dia di istana gitu, sudah bye-bye di istana gitu kan ya. Ya sudah dong, comes to term sama keluarganya Firaun gitu loh. Sudah di sana loh. Dan dia bisa belajar anything yang dia mau gitu. And also in the story of the calling of Moses, he was living in a palace. Why wouldn't he just come in terms with the family of Pharaoh, live there, enjoy the comfort and also learn anything that he wants? Tapi dia dipanggil keluar oleh Tuhan dan dia keluar saya dari situ. But he was called out of the palace and he followed his calling. Saya bisa terusin ceritanya saya ini go on. Semua patternnya kayak gini saya, nggak ada yang berbeda. And I can continue this pattern. It goes on and on. Tapi inilah saya kehidupan secure yang sejati, yaitu orang yang dipanggil oleh Tuhan lalu menjawab panggilan Tuhan. And this is a true security in life that you receive God's calling and you follow this calling. Yang nggak secure itu adalah orang yang membangun di dalam dunia ini dengan sekuritas dunia, tapi terus kemudian dia ya dibuang oleh Tuhan. Some unsecurity is actually when you enjoy the security in this world, but then at the end you are abandoned by God. Kalau Yesus memanggil saudara dan saya, ini sudah paling secure, saya nggak bisa lebih secure lagi. So when Jesus called you and I, this is the most security that we can have. Saya mengingatkan ini ya Pak, message minggu lalu ya, respons kita itu apa ya? Dua ya kan. Yesus bilang, repent and believe, dua ini saya. And I repeat the message from last week. Jesus calling for us is to response to his Jesus calling is to repent and believe. Repent Repent itu berarti kita meninggalkan worldview yang kacau, yang belong to the past itu yang sudah lewat sebetulnya gitu. Repent is to abandon the old worldly worldview. Lalu percaya kepada Tuhan yang memanggil. And then to believe in God who has called us. Siapa ya kalau nggak salah Martin Luther ya pernah mengatakan ya waktu orang menyesali ya kehidupan yang berdosa lalu terus kemudian mengikut Tuhan. If I'm not mistaken, Martin Luther once said, when someone regret his old life, his sinful life, and then follow Jesus, dia menyesali ya, ada repentance, ada deep remorse dan sebagainya itu. So they have a repentance, they have a deep remorse. Luther bilang ini adalah penyesalan yang orang nggak akan pernah menyesal gitu. Ini penyesalan yang nggak ada penyesalannya. And Luther said this is a remorse that you will never regret. It's a remorse without regret. Sekali lagi ya saya, menyesal atas kehidupan yang tanpa Tuhan, lalu terus kemudian mengikut Tuhan. Ya. This penyesalan ya, membawa kepada pertobatan. Ini nggak akan pernah disesali seumur hidup gitu. Once again, when you have a deep remorse of your sinful life, and this you will never regret your whole life. Ya, saya nggak tahu saudara pernah baca ya, ini as a challenge gitu ya, challenge. Saudara pernah baca nggak itu apa ini apa orang di ranjang kematian menyesal karena terima Yesus Kristus, ada nggak saya? I don't know if you have ever read story that someone on their deathbed and they regretted that they haven't followed Jesus. Ada nggak saya? Orang yang di ranjang kematian menyesal, saya menyesal sudah mengikut Yesus itu, ada. Is there someone like that who was on their deathbed and they said, I regret that I have followed Jesus? Nggak pernah ada saya nggak pernah dengar cerita kayak begitu.
No, I have never heard this kind of story. Orang terus kemudian saya nyesel ikut Yesus, yang betul itu harusnya ateisme gitu misalnya ya. Saya sudah salah gitu ya, terus tapi nggak bisa balik. Nggak pernah ada cerita kayak begitu ya. Kenapa ya Yesus ya? That maybe they said, "Oh, I regret I have followed Jesus." The truth is actually atheism. I have never heard this kind of story. Why? Tapi cerita sebaliknya itu lumayan banyak Yesus ya. Orang yang nyesel karena ateisme lah, karena nggak percaya, karena hostile terhadap kekristenan, itu banyak sekali ceritanya Yesus ya. But the opposite, I have heard it so many times that people regret that they didn't follow Jesus, that they are atheists and so on. So sekarang Yesus ini panggilannya Yesus yang sama ya, memanggil saudara dan saya untuk mengikut Dia. So again, this is the same calling. The same Jesus has called us to follow Him. Ada tafsiran mengatakan Yesus ini sebetulnya dengan baik juga tercermin di terjemahan ESV, tapi di Indonesia mungkin agak kurang ya. So there's also commentary here. It's actually good translated in the ESV Bible, but it's not clear in the Indonesian version. Ya boleh dibacain juga sih Indonesia gitu ya. Saya buka Inggris. Kalau di aku akan menjadi aku akan apa ya? Menjadikan kamu penjala manusia gitu kan ya. Yeah. Oke lah, ada kata menjadi memang. Kalau di bahasa Inggris ini double ya, so ini I will make you become. I will make you become. Sudah make you, ada become lagi. So in the Indonesian Bible, it's basically say that I will make you fishers of men, but in the ESV version, it's doubled. I will make you become. Ya, become ya, so ya. Become. Berarti ada proses ya, so ya. So the word become, it means there is a process. Ya, prosesnya mungkin lambat, mungkin menyakitkan, ya mungkin banyak pembentukan. Gitu. And the process can be slow and painful Ya. with many transformations Ya, in our life. ini wajar saya, karena saudara dan saya ini memang orang berdosa yang perlu dibentuk Tuhan. Gitu. And this is actually very normal because we are sinful people transformed, shaped by God. Kalau kita mau dipakai oleh Tuhan ya, mesti melalui proses yang panjang, proses yang can be painful ini gitu. If we want to be used by God, we have to undergo this process, a slow and painful Ya, process. kalau kita mau melayani di gereja, so, mau dipakai oleh Tuhan, ya Tuhan akan membentuk kita melalui proses ini. Gitu. And if we want to serve in the church, God will shape us through this process. Ini bukan apa ya, company yang saudara cuma dinilai apa skill belaka atau talenta gitu. This is not a company where you are evaluated by your own mere skills. Ya, mungkin orang bisa tutup mata ya untuk apa karakter apa spiritualitasnya seseorang gitu ya. Saudara kerja di company, yang penting saudara talented gitu misalnya, atau sudah bisa mendatangkan keuntungan untuk company. And in the company, they can close their eyes regarding your spiritual, religious life. The main thing is that you have a talent to be beneficial to the company. Ya, tapi bahkan kita baru dengar berita Coldplay kemarin, toh akhirnya masih resign juga ya. So berarti karakter somehow masih important ya. But Ini company loh, saya company loh, bukan gereja gitu. But we have maybe read the news about something happening in the Coldplay concert. So he also had to resign. So that means character is still an important point. Lalu kalau di company karakter aja masih matters, terus di gereja karakter nggak boleh matters gitu. Yang penting skill. Aduh, come on lah sudah. Gimana caranya itu? So even if in a company that character still matters, then isn't it even more important in the church? Bagaimana orang mengikut Yesus ya, tapi di dalam kehidupannya itu nggak mau dibentuk oleh Tuhan gitu. Yang penting saya pintar ngomong gitu ya. Yang penting saya ada bakat. Mana bisa sih kayak begini? How can you follow Jesus but you do not want to be transformed by Him? The most important thing is I have talent, I can speak. Murid-murid ini ya satu persatu itu dibentuk oleh Tuhan, satu persatu saya. These disciples, they were shaped by God one by one. Cuma ada satu yang terus-menerus menolak pembentukan Tuhan. And there's only one who declined this shaping from God. Yaitu namanya Yudas. And that is Judas Iscariot. Yudas itu cuma mau dipakai tapi dia nggak mau dibentuk oleh Tuhan. Dia mau dipakai Tuhan tapi nggak harus percaya. Judas only wanted to be used by God, but he didn't want to believe, he didn't want to be shaped by God. Dia mau ikut diutus, mau ikut menyembuhkan, dan indeed memang benar dia menyembuhkan, bisa menyembuhkan. He wanted to just be sent by Jesus and heal people, and indeed he could heal. Tapi dia sendiri menolak personal relationship dengan Yesus. Dia nggak pernah ada soal itu.
But he himself rejected the personal relationship with Yeah. Jesus. Terakhir ya saya, terakhir. And the last point, Waktu Yesus memanggil, dia juga memanggil kita untuk masuk ke dalam satu persekutuan. when Jesus called us, he also called us to enter a certain fellowship. Dan persekutuan ini ya memang persekutuan yang nggak sempurna. Persekutuannya di dalamnya isinya orang-orang yang imperfect, yang banyak kelemahan seperti saudara dan saya. And of course, this fellowship is filled with imperfect people like you and I. Tapi di sinilah saya, this is the challenge ya, the beauty juga gitu. Kita bisa saling mengasah, kita bisa saling menajamkan. But this is the challenge. We can strengthen each other. We can sharpen each other. Perhatikan bahwa Yesus memanggil mereka, lalu terus kemudian mereka ini ya ada persekutuan satu dengan yang lain. Gitu. And pay attention that Jesus called them, and they also have fellowship with each other. Lalu bicara tentang ini ya, saya tentang komunitas, tentang persekutuan, mungkin juga nggak sesuai dengan idealisme kita. Gitu. And when we talk about fellowship, about community, maybe it's not according to our ideal way of a community. Tapi ini memang fellowship yang didirikan oleh Kristus, bukan didirikan oleh saudara dan saya. But this is a fellowship formed by Christ, not by you and I. Ya, kalau didirikan oleh saudara dan saya, ya mungkin kita mirip kayak ketua mafia gitu ya. Semua orang mesti cocok sama saya gitu. Karena ini fellowship yang saya dirikan. So you better semuanya cocok dengan saya gitu. Tapi ini kan persekutuan mafia namanya. If it is a fellowship formed by you and I, maybe we kind of like a mafia boss that everyone has to match your needs. Tapi kalau persekutuan didirikan oleh Kristus, ya itu kita bisa saling nggak cocok satu dengan yang lain. Ya nggak apa-apa juga karena panggilan kita cocok dengan Kristus sebetulnya. But a fellowship formed by Christ, it's possible that we have disagreements with one another, but it's okay because it's formed by Christ. Tapi keindahannya saya, waktu orang itu masing-masing ya mendekatkan diri pada Kristus, ya keindahannya adalah kita itu semakin bersekutu gitu. Karena kita mendekat kepada fokus yang satu. Gitu. But the beauty is when each one of us got closer to Christ, to Him, then we will be shaped to be more like each other. Sudah membaca di dalam cerita, kita belum masuk ke sana memang ya, tapi ya ada Petrus, ada Yohanes, masing-masing punya keunikan. And we haven't reached that story, but Peter, John, they have each their uniqueness. Tapi Tuhan membentuk mereka ya juga melalui fellowship yang didirikan oleh Kristus ini. But God shaped them also through the fellowship formed by Christ. Dan kita minta ya saya di dalam kehidupan bergereja ya kita menjadi semakin sehati. And let us ask God for us in this community to have one heart. Ya, bagaimana itu bisa ada semakin kesehatian, one heart, one mind. How is it to have one heart and one mind? Yaitu waktu kita semakin mengerti hati Kristus itu seperti apa, pikiran Kristus seperti apa. Gitu. And that is when we understand the heart and the mind of Jesus. Ya, karena waktu kita menjadikan Yesus Kristus sebagai fokus, kita akan semakin didekatkan di dalam persekutuan Kristen. Because when we put Jesus in focus, we will get closer in the fellowship in Setiap Christ. orang mesti belajar untuk menyangkal diri, untuk menjadi semakin seperti Kristus. And each one is called also to deny themselves to get closer to Jesus. Ini pun juga adalah panggilan Kristus And this also is a calling yang from saudara Jesus dan saya perlu jawab. that you and I has to respond. Mari kita masuk dalam doa. Let us pray. Tuhan, kami bersyukur karena Engkau adalah Allah yang memanggil. Father in heaven, we thank you because you are a God who calls. Tanpa panggilan Tuhan kami tidak mungkin datang. And without your calling, it's impossible for us to come. Kami bahkan tidak mendengar suara apa-apa. And we cannot hear any kind of voices. Mungkin yang kami dengar hanya suara tarikan dari dunia ini. And maybe what we hear is only the sound of the world pulling us toward it. Tapi kami bersyukur karena Engkau memanggil kami. But we are grateful because you have called us. Tolong beri kepada kami hati yang percaya kepadamu. May you give us heart believe in you. Merespons undangan Tuhan. Responding to your calling. Dan seumur hidup kami mengikut Engkau. And follow you for the whole of our life. Berkati kami semua. Bless each one of us. Demi Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Amin. Amen.